Kecik orang ponoko siku mangsingkan diri. Tapi nak do nampak den no. Kemala ya koyo. Cibola den mbau sete lo. Pono. Pono. Ndak aja menjawe. Kemala ya ko. Pono. Nak mangkui den mbau je ko nampak ya ko do. Ndak juga keluar do kemala si pono ko. Cibo din bawa suara rokok ya. Hah, mangang tiba-tiba kemari menyala. Dari tadi nih mbembo nak keluang do. Masalah hang. Hehe ya. Lah spiral tuh dan sosmed tak tahu dah ang do. Spiral viral. Viral. Ang telengong pakak lompat dan. Ayo nak tahu din do apa setelah sekolah. Kuang dah cerita aku leh bunyi jerabak malai. Lai lah. Ngosul lah rabak bantu. Telang buen bunyinya tek. Lambat tidak sesuai. Oke, Bray. Hari pagi orang babi dua mamu ke ikan ke pulau hantu. Takut. Kaba dimulai cerita masuk iko kisah ambobana masa dahulu matuane. Lambui pono, gaspol. Oke bro. Hai karo puak badaruak dimakan bada saudasau ari majalang sanjorayo. Kok dahulu suara den mungkin lai elok kukuak kini suara lah banyak parau dek badan batambah tuoju. Lulu asin cik durian pono biancak soro. Itu namanya samo sajo waang menyuruh dan mati. Belok ba belok ujung tali pangabek paga. Belok ba belok ujung nyanyi masuk kakaba anta karanca anta indah matuan. Bisa dia cerita Oh iko pastilah dewa angko lah biasa dia daripada film India. Alun mulai lay manga pulo waang manangi. Nandi bilang semasa tua ketua Ambo Karajo menjadi supir trapel dengan tujuan daerah Padang Kapayakumbu. Leo to pono nandi bawa. Indah Ambo supir serap saja. Oh iyalah. Pada suatu hari ketika tua ketua Ambo sedang mangkal di Mungko Minang Plaza. Pas bana ketika tu hari sedang tengah ritaga. Kiro-kiro jam 2 leteng. Ambo basorak mencari penumpang. Basorak pono. Bukit pekumbu. Itu kece Ambo ketika tu. Iya cocok mah. Indak lama diantaronyo datanglah surang penumpang laki-laki saparo masa. Apa tu saparo masa? Saparo masa tu makasihnya pria bertulang lunak. Inyo batanyo kebake Ambo ketika tu. Abang ganteng, ikut trapel auto kapal kumbuang bang. Itu keceknya kebake Ambo ketika tu. Ayo dia pas bana ikut kapal kumbuang. Dimungkolai kosong bang. Oh kok dimungko lapano dia ala ado orang duduk di mungko. Padahal bangku di Mungko tu masih kosong. Ambo kecekkan saja ala ada orang. Itu modus Ambo saja sabananyo. Bangku di Mungko tu emang Ambo sengajuan kosong. Mana tahu ada beko penumpang cewek rancak nan bohai.
Ambo suruh inyo duduk di mungko dake ambo. Boleh ambo nak happy mambo oto dalam perjalanan. Cewek sih tak penuh mah. Bawa angko bantu indak mengarati sajo. Adenko kan masih lelaki sejati. Adenko masih normal. Rancaklah aden suko ka cewek daripada aden suko ka bencong. Adau apa nanti kata dunia. Iya. Pucuk adi cinta ulam pun tiba. Indak lama diantaronyo datanglah surang penumpang cewek rancak banakwa. Murah rezeki penuh mah. Itu namanya rezeki anak soleh. Tasirok darah ambo di dado kami terasa tulang persendian. Jakun-jakun ambo lah turunannya ketika tu. Batanyo inyo kabake ambo ketika tu. Iko tu kapai kumbo dah. Itu keceknyo kabake ambo. Iyo dia iko oto kapai kumbo. Duduk saja di muka dia. Di muka masih kosong mah. Itu kece ambo ketika tu tiba-tiba menjawab dari dalam moto. Pria bertulang lunak tadi inyo berang ketika tu. Abang kok kece abang tadi lado orang di bungko duduk. Ndak taunya nanya cewek rancak abang suruh duduk di bungko. Dasar abang kapuyua. Pianggang indak tahu ang itulah politik supir oto. Itu kece ambo kapaja pria bertulang lunak tadi. Nandi bilang sama suatu hari batambah siang juo. Penumpang baru ada duo. Hampir puluh 2 jam ambo mencari penumpang tambahannya. Tapi alun ada juo. Lagaruak pulo suara ambo dek basora. Sementara tu penumpang laki-laki pria bertulang lunak tadi inyo manciracau sajo. Lama berangkat lebang deh sampai lah berangkat ko bang. Lebah kuat angel dalam motor ko ha. Itu kecek pajatu tadi. Ayo dia kita berangkat ko ha. Itu kecek ambo. Mandangan cerepet penumpang tadi, ambola langsung masuk ke dalam motor. Siap-siap ke barangke. Dialah penumpang 2 saja. Yang penting ada cewek rancak duduk di mungko. Ambola sanang. Ndak tanggung do makan doang. Baiklah penuh. Yai. Pintu oto lah ambo tutui. Oto ambo star sekali ketika tong. Masalah padi na orang ganti yang pupui talata ate pamatang. Masih ni duit roda bagian liang. Basa kaki roda di belakang. Oto barangke masuk itu menuju daerah Payakumbuh. Goodbye Kota Padang Matuanai. Apa tu goodbye penuh? Awa angko indak mengarati. Itu bahasa Inggris artinya selamat tinggal. Itu mangkonyo dulu waang dan suruh rajin sekolah. Tapi ko indak waang tiap hari main sajo jawi. Patutlah waang bantu jawi. Betul nak makan pasar muncung penuh mah. Sorry bro, muncung dan koremnya lablong. Dari yang mandar yang lakas ya alui. Kaja bakajala batu kete. Bakai cuy ban di bengkolan. Hah, bunyi tu? Ban auto slip mah. Oh iya. Indak dan sabut de rantang panjang kampung kete. Indak dibilang kampung gadang. Indak dibacong. Nan oto tarui bajalan juo. Kini memasuk ke daerah Padang Panjang. Laden tahan indak tak tahan. Menahankan gejolak dalam hati amboko. Batanyo ambo kepada cewek nan duduk di mungko di sebelah ambo tadi. Ai mambali rokok di kadai Cino. Asok dibuang ke mano-mano. Kole bulia udah ko batanyo. Adik noronco. Siapa namo madi.
manjawe cando cewek tadi. Namo Asni Marda, namo pendek awak panggil saja si As. Si As tu nama mak ni mah pono isaro. Mangan lowa ang berang kaden, aden kan dak pacaran sama mak waang. Iko kan cerita dalam rabab sajo. Teri lah. Batanya pulo si As kepada ambo katiko tu. Kalau nama udah si ada, itu kece cewek tu. Nama udah pendek sajo. Pono. Oh, itu kata ambo katiko tu. Ambo jo Asni saling berkenalan akhirnya. Ambo coba pulo meminta nomor WA Asni katiko tu. Lah boleh udah minta nomor WA Asni. Laida, itu kece Asni ketika tu HP ambo agiakan kainyo. Inyo ambil HP ambo, langsung save WA Asni dalam HP ambo. Sanang bana hati ambo ketika tu. Batanyo balik ambo kepada Asni ketika tu. Di mana dia kuliah dia itu kece ambo manjawe cando si Asni. Kok kuliah ambo nan udah tanyo dah. Ambo baru selesai wisuda. Ambo kuliah di Fakultas Kebidanan. Oh, patulah adik abau nubek. Udah ada dosa saja. Coba ale pono. Dia ada nampak peluang di ambo ketika tu. Ambo coba memainkan rayuan ambo. Adik Asni kau lain pulau nampak adik udahlah. Adik tu mempunyai karismatik yang indah dimiliki oleh perempuan yang ada di atas dunia ini. Pokoknya adik tu spesial. Itu kece ambo. Udah gombal. Itu keceknya serius dia. Udah berbicara apa adanya. Batanyo ambo kepada Asni ketika tu cek lain. Lah punya pacar dek dia. Manjawe Asni ketika tu. Alun dah, awak masih jomblo dah. Alun-alun cocok lain. Itu kata Asni ketika tu manjawe kece ambo. Sanang rasonyo dalam hati mananganyo. Sajua di dalam kiro-kiro. Ada peluang nampaknya iku. Nandi bilang semasa tu batanya pulo Asni mar kebake ambo. Udah dah ngade udah tadi ambo dah jujur kebake udah. Kini ambo minta pulo udah terus terang kebake Asni. Apa tu dia? Itu kece ambo. Udah ala babini apa alun. Tolong jawab dengan jujur dah. Udah jawab kini kau juo dia. Bini udah ala baduo dia oi. Tapi ala meninggal keduonyo. Bini udah nam pertama ratini. Meninggal gara-gara telulu kajai pangabes. Dan kedua bini udah namanya Lindawati. Meninggal gara-gara menggoreng tahu. Inyo tak kantui, inyo tak kajui, inyo tak galenje. Kapalonya tertunggi ke dalam kuali, inyo mati. Tapi kini dia udah ala move on. Kini udah ko jomblo dia sedang mencari penamping hidup. Mana tahu kita bajodoh. Menangah kece ambo tadi Asni tersenyum-senyum saja. Padang panjang basimpang ampe babelok jalan Bukit Suruangan. Aluran oto dari Padang Raminan Sadang Sanjorayo. Kok leado jalan-jalan yang kali tingke. Kok cocok pulau perhitungan. Biarlah dan indah babaliak pulang. Dipaya kumbu ko saja salamonyo. Menangah kato ambo tadi Asni mar langsung tersungging senyum di bibirnya. Mbak kato Asni mar katiko tu. Serius sudah tudah. Itu keceknya. Seriuslah dia. Udah berbicara apa adanya. Kalau adik namu alhamdulillah. Kalau adik tak namu ya usahawan jolah. Itu kece ambo. Udah kok orangnya gentleman dia. Udah kok tuduh poin saja dia. Tak gentleman do gentleman. Iya itu makasihnya. Dek lama kami mau tadi perjalanan. Suasana semakin cair saja.
Kain cawa panjang salapan lapuak tarampai ate tarali lamu jo lambe oto dek kabajalan kini memasuki daerah welcome to Payakumbuh. Bakato penumpang di dalam oto nan laki-laki separuh masak tadi. Abang supir, Angel di muka pon bensin saja turun ya bang supir. Angel sesak ke Jambang. Itu keceknya kata pria bertulang lunak tadi. Rem dipijak oto baranti. Hah, bunyi tuh. Tapi oto marem. Oh iya mantap. Kini OTW menuju rumah Asni. Endak lama di antaranya sekitar 5 bale minit lebih 2 datia sampai juga di tampe daerah rumah Asni. Bakato Asni ketika tu ada muka kocek dah pas bana di muka rumah rancak oto baranti ketika tu ambo tak kajui kironyo Asni anak orang kaya matuane. Ambo tak kajui ketika tu mai. Rem dipijak oto baranti. Asni lah turun ketika tu setelah ongkos dibayar ambo pulang suaputa kapalo menuju kota Padang. Salamu dalam perjalanan menuju Padang. Ambo lah tarui menghayal sajo kabake Asni. Pangana ambo ke Asni sajo. Pertemuan pertama sungguh begitu menggoda. Selanjutnya ambo usahakan marau Asni makan duangai. Raso lah bibi di tapi cawan. Raso kasanang rasonyo mendape binirang kayo. Indak dibilang masa itu lah sampai ambo di kota Padang. Lah sampai di rumah ambo oto ambo parkir ambo lah masuk ke rumah sambil basanda sadalamang ambo telepon si Asni madi. Tit. Halo. Telepon ambo langsung nyojawe di Asni ketika tu. Assalamualaikum. Iku udah pono. Iyo dia iku udah pono ma dia itu kata ambo. Oh, sampai udah di Padang dah. Itu kata Asni baru sampai bana udah di Padang dia. Takana ada langsung udah telepon sekali. Udah pandai saja menyenati awak. Itu kece Asni. Alah makan adia. Itu kece ambo. Alun dah sebentar dah. Mama sedang mangian gulai coba dak kepatang dah. Itu kece Asni ketika tu. Bakato ambo ketika tu kasih Asni. Jangan sampai terlambat makan yo dia. Dekku adik kan asam lambung. Adik kan dipakai lamo. Itu kece ambo ketika tu. Terima kasih atas perhatiannya dah kepada ambo kece Asni. Bakato pulo Asni kebake ambo. Udah pono jangan sampai suko batanggang pulo dah. Beko udah kan naik angin dua. Oh aman dia. Paling udah sekali-sekali saja batanggang. Pas udah pai mancor mencari organ. Bakato Asni ketika tu kalau sekali-sekali ndak baadoda asalkan udah indah menyawer artis saja nan seksi. Oke lah kalau itu kata ambo kasih Asni. Bakato ambo ketika tu kabake Asni. Ada 2 para karo nan ka udah sampaikan dan pertama udah mungkin indak membawa travel dolai. Udah cuti dulu, off dulu sementara. Nan kedua ada sesuatu nan ka udah sampaikan ke dia. Tetapi rasanya kurang afdol kalau mengecek di HP ko.
manjawe asni ketika tu. Apa tu dah? Penasaran asni ha? Besok sajalah adik. Bila adik ke Padang kabari udah basobok jo adik mengecek kita ampe matu. Itu kata ambo ke asni makan doang ndak ba adoda kalau ba itu kata udah. De hari lah malam koda. Kini asni bobok dulu dah. Good night, selamat malam dah. Oh, samo-samo asni. Indah dibilang-bilang bana, indah dietong-etong banang. Abi hari baganti hari, abi minggu baganti bulan. La 3 bulan lamonyo ambo indah abasobo jo asni. Walaupun kami indah abasobo, tetapi komunikasi kami tetap selalu intens. Pada suatu hari ketika tu si asni inyo pai ke Padang, inyo kabari ambo basobok kami di jambatan Siti Nurbaya makan doang Sambil kami duduk di jambatan Siti Nurbaya, sambil kami memakan pisang kapik sarato makan jagung bakar. Bakato ambo kasih asni ketika tu. Oh ya adik dan adik-adik simakkan bana elo-elo. Iko sesuatu yang akan udah sampaikan kepada asni. Di situ ambo memulai menembak asni. Dor. Bukan menembak itu mau kasihnya. Menembak tu ambo menyatakan cinta ambo kasih asni. Bahwa angko indak mengerti. Manjawe asni ketika tu. Apa tu dah? Sampailah dah. Dak sabar asni lidoha menangannya. Itu kata asni. Oh ya adik udah sabar nanyo lah mulai suka jo adik semenjak pertemuan kita pertama kali. Tetapi udah indak talo untuk mengungkapkan karena udah rasanya udah kau ndak selevel jo adik kita berbeda kasta. Apalah arti seonggo udah kau hanya sarok-sarok kau aji. Sementara adik bagaikan intan di dalam cirik Jawi. Mananga kato ambo tadi takaji candonyo asni. Oh udah pono dan ngade udah pono. Usa udah bakato itu. Udah indak perlu minder dah. Asni orangnya indak pamilian. Udah tak masuk lelaki kriteria asni. Lah banyak asni pai ke mano-mano ke kampung-kampung. Indak ada orang nambah sobok de asni mirip jo udah. Udah ko tahun tinggi berwajah unik. Ambo yakin dah namo de udah ko ndak ada keluar le tahun ko. Terakhir udah ko dikategorikan unlimited edition. Lebih kok. Ndek mananga kato asni tadi senang rasonyo dalam hati. Ambo ambil cincin di dalam saku ambo. Cincin permato sungai dare. Bakato ambo kepada asni. Will you marry me? Si Wilma makan mie kok. Itu bahasa tinggi. Uang indah akan mengarati. Uang kan cuman taman SLB. Kalau adik namu menerima cinta udah. Tolong adik pakaikan cincin permata sungai dareku. Bakato asni ketika tu. Yes. Alhamdulillah. Jadi juo ambo josi asni. Mandapek durian runtuh ambo jadinya. Nandi bilang sama suatu hari batambah lari juo kami lah berjanji ketika tu saya duit semati akan selalu setia. Hanya tambilang memisahkan.
Hari lah mulai sanjo juo katiko tu yang si Asni lah mulai minta pamit kambo. Inyo ka pulang ka poyo kumbo balik. Ambo pun ka pulang pulo ke rumah ambo. Indak dibilang sementara tulah pulang Asni ka poyo kumbo. Ambo lah tinggal di kota Padang. Indak lama diantaronyo lah sampai Asni di rumahnya di Payakumbuh. Inyo lah sampai malam ketika tu pintu dibuka, Asni lah masuk. Inyo ke dalam kamar. Tiba-tiba papinyo mengimbau dari kursi ruang tamu. As, oh As, keluarlah dulu As. Papi nio mengecek As. Bakato Asni ketika tu sebentar pi Asni makan jilbab dulu. Eji kitchen jo andi lau bacakak di tengah sawah. Onak kandung abak membau kamarilah kau agak sabanta. Indak lama di antaronyo si Asni lah keluar dari dalam kamar. Lah duduk Asni dah kek papinyo. Muka Asni iyo lah pucet keme tertulang persendian. Maka tu Asni ketika tu apakah gerangan papi memanggil Asni mai. Itu kata Asni. Ramba-ramba sika duduk di banda tolong iliakan. Danga de upi sambil duduk ikonan bana papi katokan Asni. Kalau papi caliak papi pandangilah pati pulo Asni kabalaki. Rencana papi ka menjodohkan Asni jotoke lawak karyang baranak tigo duren duda keren. Ba ade Asni menurut Asni tolonglah jawe Asni. Mananga kato papi Asni tadi menjawe Asni ketika tu. Oi papi dah ngadek papi. Iko masalah hati pi. Biarkan Asni menentukan pilihan hidup Asni. Asni telah menjatuhkan pilihan ke pria tangguh sejati. Kami lama ikek janji jo permata Sungai Dare. Namanya udah pono super serap trapel. Mananga kato Asni tadi langsung papinyo marabo. Inyo menapuk meja ketika tu mengarik-ngarik sesungguh. Inyo matonyo merah serupa mato ikan asin. Olah pandai kau pihak melawan papi kau. Dari ketek kau papi gadangkan ko iko balenyo dek kau. Pokoknya indak bisa kau menolak permintaan papi. Kau harus menikah joto ke lawak karyang titik. Itu kata papi Asni. Menanga kata tadi langsung Asni lari ke dalam kamar. Di dalam kamar inyo menangi ayam mato badarai-darai. Inyo menangis terungu-ungu. Langsungnya telepon ambo ketika tu. Oi udah pono, ada masalah besar ke udah pon. Apa masalahnya tu dia? Asni menangi ketika tu. Asni kadi nikahkan jujur agak lawak karyang baranak tiga nak talo de Asni doda. Asni kondak balaki juda pono. Biarlah Asni melompek saja dari hati pagu. Koleh serius udah pono jo Asni. Japui Asni ke rumah dah. Kau lari awak malam ke juoda. Ba itu kata Asni. Mananga kato Asni tadi. Darah rasonyo berado di hati ubun-ubun. Ambo langsung sok ketika tu. Ko iyo kakawin lari ala bapiki upi elo-elo.
Upek kan tahu udah indah abapiti, udah lama cuti membawa trapel mai. Kalau masalah piti ndak usah udah ragukan, asnilai ado dah tabungan beasiswa kebidanan. Sampai kini alun ado asni pakai. Jo itu saja modal kita kawin lari daponoi. Kalau ba itu kata adik dek udah no problem. Biar kini kau udah siap-siap barangke menuju daerah Payakumbuh ke rumah adik Asni. Asni tunggu saja lah di rumah. Lah sampai beko udah di rumah Asni, udah ketuk beko jendela Asni. Sekitar jam 5 lah sampai udah di rumah Asni mai. Sahabat tunggulah udah Asni. Indah dibilang-bilang bana ketika tua ambulan suang barangke menuju daerah Payakumbuh ke rumah Asni. Onda ambo star ketika tu ama ambo kicau taga. Ambo barangke anyolai. Ndak dibilang masa itulah sampai ambo di rumah Asni sekitar jam 5 subuh. Ambo ketuk pintu Asni. Asni, udah datang. Aku kaden pun obisian. Tapi Asni ndak ada di siko. Waang saja dan anggap Asni dulu untuk sementara. Tadilah. Ndak lama di antaranya keluar Asni dari jendela kamar. Barangke kami menuju Kerinci Sungai Panua. Selamat tinggal rumah mandekan duang. Nandi bilang sama sotu pas besok paginya Mami Asni membuka pintu kamar Asni. Rencana menyagon Asni menyuruh makan. Tapi apa nanti jadi. Pintu dibuka. Asni Hinda ado mai. Nampak dek Mami Asni surek talatak date kasu. Surek diambil inyo baca dek Mami Asni. Bakato di dalam surek tu, maafkan papi dan Mami. Asni tak pasok kabur dengan pria pilihan Asni. Setelah membaca surat Asni tadi, papi dan Mami dak tanggung dek panik inyo. Sok mana inyo ketika tu nyo cuba telpon Asni. Indah aktif nomor Asni, anyo ado orang menjawab. Maaf, nomornya ada 7, melarikan diri. Batambah panik. Papi jo Mami Asni matuane. Indah dibilang sementara tu kita tinggalkan papi jo Mami Asni untuk sementara. Kita menuju daerah Kerinci Sungai Panua sampai ambo lari sama Asni. Lama kami dalam perjalanan sampai juga kami di Sungai Panua Kerinci. Menuju rumah kawan Asni namanya Sibus. Lah sampai di rumah Sibus ketika tu Sibus tak kajui masa itu. Apakah gerangan kalian kamari? Menjawab cando iyo Asni. Oh abang Bus dan adik abang Bus, kami kamari. Rencana Asni kakawin lari sama babang Pono. Ikolah pria pujaan hati Asni. Mananga kato Asni tadi menjawab iyo nan Sibus. Oba itu kato Asni, laloklah dulu siko untuk sementara. Itu kato Sibus, waang lalok di luar Pono, Asni lalok di dalam. Maaf, kalian belum mukrim. Lejala deang, itu kato Sibus.
Oke lah bus, kalau ba itu nan penting ambo selamat malam ko bus mai. Thank you bus atas pelayanan waang. Ndak disangko rigo-rigo pipi sinanduang memakan padi. Indah disangko bacanda wiko apa nanta jadi. Apas ambo jago lalok jam 9 takaji ambo kira papi Asni lah duduk saja di ruang tamu. Anak ketek pai kalampau inyo mambali gulo-gulong. Lape dari kandang harimau tibo kironyo di kandang singo. Gagal misi den. Siana membocorkan rahasiaku. Nak den apa no? Ba aku waang merasa sajo tu sialai. Mata uden. Atau mungkin kau sibus nambah rajo. Ada rasa yo. Alah, karena jebakan Batman dan kironyo. Macale iyo nampapi Asni tadi ambo lah mati dek takut lama ngeretek badan dan kasadonyo dari ujung kaki sampai ke ujung rambut. Tapi papi Asni inyo tanang-tanang saja. Bakato papi Asni ketika tu. Oi pono jo Asni danga dek kalian elo-elo manga kalian lari-lari serupoiku. Kini papi jo mami ala merestui hubungan kalian. Rancak laki to elo-elo. Untuk samantaro tu Asni ambo bawa dulu pono kapoyo kumbo. Nan waang pulang ke Padang katampe rumah ranggaeang. Sebulan lagi papi akan memperalehan waang jo Asni. Baralek gadang kita beko. Bakato ambo katiko tu. Serius tu pi? Iyalah kita baralek 3 hari 3 malam pono. Malam pertama kita baselong dangdut. Malam kedua kita bakim. Malam ketiga kita ba DJ goyang party pargoi sampai subuh. Ba aku de angpono lai suko angpono. Koba itu kanto papi ambo setuju saja nyapi sanang rasonyo dalam hati saja di dalam kiro-kiro. Kalau ba itu kata papi pulanglah dahulu ambo ke kota Padang ke rumah ranggai ambo. Sambil ambo menunggu kabar dari papi matuane. Hai sanang raso hati mai. Saka ameh puno mah. Abi baganti minggu. Abi minggu baganti bulan lah sabulan lamonyo ambo menunggu kabar. Indah ada juga kabar berita dari apa Asni. Alah musibah. Ambo hanyo dia PHP saja. Akhirnya ambo turui Asni ke rumahnya kapaya kumbu. Sampai ambo di mungko rumah Asni. Langsung ambo basobok jo papinyo. Bakato papi Asni katiko tu. Oi pono danga dewa ang pono mangawa ang kamari juo. Mangawa ang cari juo anak den si Asni. Kini Asni inyola bahagia jo laki barunyo. Inyola nyobao Asni da lakinyo ka Palembang mapono. Lalape kijang rimbo mah. Mbak aku tiko papi kaden papi. Tega bana papi mengkhianati janji papi. Ternyata janji papi hanya di bibir saja. Di mana kau Asni? Di manakah kau berada? Kau biarkan Aden menderita modeko Asni. Janji kau tinggal janji Asni.
Aden kok gantuang indah batali. Tidakkah kau ingat Asni perjuangan kita? Subuh-subuh kita kabur ke Kerinci pakai motor dingin-dingin. Dek, kau lupakan begitu saja Asni. Kok kau berubah 180 derajat. Aponan diage kau dek papi kau Asni. Sia-sia pengorbanan den Asni. Kuduk sila kerana lah penuh. Aku waangko Aden lagi dalam keadaan berduka. Waang berbahagia di atas penderitaan orang lain. Ada arti duit dan kolej. Sakit dan Lah pulang balik lah. Banyak produksinan lain. Acok nonton sinetron ang rumah.